Haiyagra chini Tipra Motha haphaino chwng khakchangma risao. Tipra Motha long live. Mayapuri Tipra Motha long live. Matabari Block Committee long live. EM Madam Dolly long live. Former Minister Sir Manindra Reang long live. Tiprasa long live. Hambai. Purendra Reang bini netrite tinio 166 family, 480 voters tini Tipra Motha o khabai khubai khe join riphai, borokno ang lamsao. Hakhe tini bo joining program no social media ni nukna, aini loge loge present tongo chini brom nang Honorable ex former minister Sri Ayung Monindra Reang. Akhe aini loge tongphio chini Central Committee ni TWF ni Secretary chini Madam Sormila tongo. Akhe chini Zonal ni Joint Chairman chini brom nang Horendra Reang tongo. Chini District ni Working President Utpot Babu tongo Jamatia. Aboni chini Block ni Working President Matabari Block ni chini brom nang Sadon Babu tongo. Joto tinio ro local ni Matabari Block Constituency ni Secretary chini Sobiram Reang, chini Central Committee ni Youth ni member chini Baburam Reang, bro khe TWF ni President, ro, sorry, Secretary chini Matabari Block ni mung kamo Aluboti Reang, bro ni joto ni netritwo tini bo joining successful wngkha, omo panda aini workers rokno hambai rio, chini takhuk phainai brom nang, chini Purendra Babu no ang lamsao, jotono khakchangha. Chini jang sungdi, kok thaya thani sadi, chini Honorable. Party khai tabuk, mane, o party tamo hamjagwi nwng, mane, o party sokpaikha ba? Bari khakchangha tini press media rokno nangno nangmani kau sungmani bo pandao je chwng bigoto ADC election o, TTADC election o ang bo Maharani Chelagangni kendroni ekjon nirdol prarthini ang candidate. Hinkhe bwskango je chwng chini ideology je chwng nukmo, abo nukma pandao chwng je Maharaj ni je rokom abo ideology, je chwng abo ideology ni chwng mosto bini lama kaham, thangmani lama, chakmani lama, thangma lama, mosto kaham kaham khe lama nukmani karono ang khakchang ye, ani kha bai khu bai khe aini dol twi ye ang tini oro Tipra Motha ang joining ma khe ha, ani kha bai khu bai khe ang tangnai, hinkhe aboni sate sate ang je samchuo je chini ei je Maharani Chelagang je anda ni bisingo je oro ni bisingo je chini tobo chini kormi no te tongkho, brang bai miya bo hoite ang onek din dhori ang brang bai jogajog khe tongo, jogajog ni madhyome brang je sao je chwng mane Durga Puja ni poro chini onek te family, onek chini te je ya nini ya ei je IPFT ni je Central Committee member rok te chini loge phainai brang chwngno asa biswas khe tongo. Hinkhe aboni sate sate takhuro chwng je bigoto je bo 2018 sal hoite je bare BJP IPFT sorkar phaimani poro chwng je unnoyon ni lama, unnoyon ni tini samung homung tangmani pandao chwng kunu jaga nukya. Ei je Mayapuri lama je bo Udaipur National Highway route bo tao porjonto kunu kara haching koha bo bawya ko. Seini karono chwng kha dugu nango. Ei je Maidapara lama tao porjonto prai 70-72 bosor chwng gonotontro wngkha, aboni poro chwng tao porjonto lama auto gari, riksa gari keha bura burchuknai porjonto chwng rugi sugi wngkhe abo lama porjonto chwng gari no dakka ri bo twnamaya, emon ba pandao chwng dukho nango chwng je. Tini Matarbari Bidhan Sabha kendro ni BJP ni je bidhayok ni bo Biplab Kumar Ghosh no chwng onek bar chwng bare bare chini je elaka ni borok rok onek jon sao. Abono panda chwng je bwkhao khamo chwng phaimani karono chwng je chini Maharaja jerokom babe chwngno twisaye samung tangnai, bwskango panda chwng cha thangma panda bang samung tangma bari khakchang khe tako. Hinkhe abono bo pandao je tao je ei je bo lamani beparo je chini tini te joining khetma te onek poribar, onek poribar phaimaya wngmani karon khe uddesho tini je chini Tipra Mothani torof theke tini je ro program, joining program o phainai je jara takhuro tongnai rokno noboi noboi ka kaye je BJP ni je sontras khe tongnai borok rok para para gure gure nang aro Tipra Motha ni tini joining program nang thangmaya, aro joining program o thangkhe nang jate tao puja ni je 2 din samung tamo abo rang pho ma yangnai, nongni je tok baki kisti rang hai abo pho ma yangnai, rega samung ma tang hingnai borok domok chapa erokom babe ri tongo. Chini karono ang kha nango dugu nango rega samung matro chwng chini jonogon ni je jara kwrwi rokno panda je rega samung tangma oro jaga le kuno rajniti khenmani kuno karon kwrwi rega tar mane tma dhoni bikto pa joto se tangmaio. Abono panda o erokom babe je sontras gonotontro kwrwi kha takhuro. Gonotontro no bichinnota, gonotontro no ro jaga kwrwi kha khemani kok paro ang mosto kha nango kha takhuro. Aboni sate sate je Sunaisori Elong parao jerokom babe tao je chini Tipra Motha wngye samung tangye je chumai paloge hing tongnai rokno erokom babe BJP ni je jara netritwo sontras khe tongnai rok borokno warning rio je norok Chandrapur bazaro kaphai maya, oba Matarbari kaphai maya, nangni mo onnai tongo, nang oro jaga phaikhe nangno osubida, erokom ni sontras chwng abono kriya takhurok, mani babo chwng abono krinai, chwng abono kriya mani chwng ek sathe, ek loge bubagrano chwng pal rinai, bubagrano one chance, borok jerokom babe ri tongmani karon chwng bono joma rinai, takhurok, hingkhe bole asi. আজ 3 মাস ফাইতে আছি না, মাত্র ওই এখন হলো কি নষ্ট হয়ে রয়েছে আমি কইতে পারি না বাবুরে, ভালো মতন বুঝি না। যাক, হেতে 1500 টাকা দিছে আমারে, যাক, কথাবার্তা কয়া, ডাল চাউল নিয়া, বাইত নিয়া, পাক করে খাইছি। কে 1500 টাকা দিছে, কে? এইটা বিজেপি সরকারে করতে আছে, গরিবের খাওয়াইতে আছে না। কিতা করবো আমরা? আমরা পেটে দেয় দেয়, আমরা বনের বনে আলু তুলে খাওয়ান লাগে বাবু, আমরা তো আর উপায় নাই। আগে কোন পার্টি করতেন আপনি? আমি আগে করতাম কংগ্রেস আমল। গাই বাছুর যেখানে আসিল, এখানে আমি ভোট দিছি। আমি লড়ছি না, আমি কংগ্রেসে আসিলাম। এই তার বাবা হইলো কংগ্রেসের নেতা আসিল, গেছে গা বিজেপি দিকে। যাও, আমি যেতাম না তোমরা লগে, আমি এখানে থাকবো, আমি মরে যাব, যেতাম না তোমরা লগে, একসাথে আমি থাকবো। এখন তিপ্রা মথা হ্যাঁ, আইছে। তিপ্রা মথা আইছে। কেন আইছেন? মানে ও, রাজা মাথা আইছে, আমরা এখানে ভোট দিব। এখানে আমার প্রতি বছর নমস্কার। মানে বুবাগ্রারে ভালো লাগে আপনার? হ্যাঁ। হ্যাঁ? ভালো লাগে।